Se dice que en 1920 François Delois, un geólogo, dirigió una expedición en las selvas de Colombia y Venezuela para buscar depósitos de petróleo. Mientras descansaban a las orillas de un río oyeron y vieron dos grandes simios que caminaban como humanos. Estos irritados atacaron al equipo de Delois, así que estos respondieron disparando sus rifles Winchester. Solo pudieron atinarle a la hembra, y el macho huyó entre las fungosas hojas de la selva gritando. Cuando todo se calmó, Delois apoyó el cadáver del gigantesco simio sobre un palo y le sacó dos fotografías. El animal tenía aproximadamente 5 pies de alto, no tenía cola, y tenía 32 dientes como un humano. Lastimosamente el cuerpo del primate se perdió en un enfrentamiento con unas tribus.